Pūtaiaotia! Kotahi atu! Tūratia te ao katoa. Tirohia te ao tūroa. Pohewatanga whakaputaiotia. Ka tūhurahia, ka mahia uaha e. Darwin me Newt. Ngahautia whakamātauria. Darwin me Newt. E whakakotahi ai i a tātou. Nau mai rā ki te ao o Darwin me Newt. Kua tata mutu. Ka harikoa Hēni i a tāua e tiaki ana i ēnei rākau āporo. Me te kohikohi ngā āporo nei, nē? Ka taea te pīrori i ngā āporo ki raro, Darwin? Taihoa ake Newt, tuatahi rā, me tango whakaahua i waenga i ngā rākau ātaahua nei. Pai rawa atu, Darwin! Kua oti. Kei te kaha haere te hau, nō reira me tuku ēnei āporo ki raro. Arā, e rere ana! Kia tere, hoake tāua! Woohoo! Kia tere! Mīharo! Ka rawe! Hua! Me pupuri i ēnei āporo kia hoki mai a Hēni. Tērā pea ka tunu he takakau uhi āporo. Mmm, takakau āporo! Oh! Oh! He rā makariri ki te huti āporo. Oh! Ka tika hoki! Auē! Titiro ki ngā rākau! Kei hea ngā āporo? Kei hea hoki ngā rau? Auē! Ka hē manawa a Hēni. Me whakatika tāua i ngā rākau! Titiro! Arā! Arā ngā rau! Kei runga i te papa, Darwin! Anei he whakaaro. Hmm, he kāpia? Ka whakapiri. Arā, ka makere ana ngā rau, ka whakakāpia anōtia. Ana! Auē! I pūhia e te hau. Anei anō. Whakapiripiri. Auē, taukuri e! Auē, Kāore tēnei i te pai. Hoi anō, i a tāua i konei mua atu i te pupuhi te hau, engari piri tonu ngā rau. Kua panoni katoa ngā rākau nei. Kei te mate pea. Koinā, kāore ngā rākau i te pai, Darwin. He whakaaro anō tōku. Ha! Oh, kāre pea tēnei e tutuki, Newt. Engari, ka mate ana tāua, ka inu mahana hei āwhina atu, nē rā? Āe. Me whai wai hoki te rākau. Āe. Nā, anei he wai mahana mā ngā rākau. Anā, he inu mōu. Whāenuenutia te katoa. Hei tēnei wā āpōpō ka ora pai te katoa. Nā, ko te āpōpō tēnei, ā, kāre anō ngā rākau e tika ana. Darwin, kei te kite koe? E mau ana tāua i ō tāua kākahu hōtoke. Engari ngā rākau. Kua makere katoa ngā rau. Tika rawa atu! Kei te māuiui rātou nā me mahana tonu. Āe, tērā pea kei te tika koe Newt. Kotahi atu! Oh. Anei taku waihanga hou. Ngā ngira neti me te wūru hei tiaki rākau. Tēnā koutou i tae mai. Oh, kei te pai tēnā. Kāre roa ka mahana katoa ngā rākau. Ana nā! Kua oti! Ka rawe, hika mā! Mīharo ana! Kia ora! Kia ora, Hēni! Nau hoki mai ki te kāinga! Aku rākau! Te ataahua hoki o ngā tai! Me te mahana hoki! I makere mai ngā rau ka makariri rawa. I waihanga he poraka hei whakaora anō. Ka pai hoki kōrua, kāre ngā rākau i te māuiui, te takurua ka makere mai ngā rau a ētahi rākau. Nō reira kāore he take mō rātou rau? Āe, tika! I te koanga ka tipu mai anō ngā rau, kātahi ka puta mai ngā āporo. Kāre ngā rākau i te māuiui? Kāo! Oh. Hā? Āta titiro! He kākāriki tonu o roto, nō reira, kei te ora pai te rākau. Oh! Me tango whakaahua o te rōpū nei me ēnei rākau? Ka pai! Darwin! Newt! Kua kōanga! Kua puta ngā puawai! Oh, he tino ataahua! Ka mau te wehi! Nō hea ēnā hīni? Haramai! Mōhio au kei hea ngā puawai maha! Ōu rākau āporo! Ka ahu mai ngā puāwai i korā! Te rerehua hoki! Pērā ki te rare miro! Āe! Arā! Kei te ora tonu! Kaua e māharahara mō ngā rākau, titiro, kua tīmata ngā rau ki te tipu haere! Oh, ka tango whakaahua! Mehemea ka tatari tātou mō te raumati, ka tupu mai ngā. Āporo! Menemene! Kia ora Hine Raumati, ko taku tino kaupeka, ka kākāriki matomato ngā rākau. He aha te kaupeka tau? Pūtaiaotia! Kia hoki mahara ki te wā i kohi āporo, i panoni te tae o ngā rau ā i taka mai ki te whenua. Ko te ngahuru tērā. Kātahi kua pau katoa ngā rau i ngā rākau. Pōhēhē i te māuiui ka hoatu he paraikete. Ko te takurua tērā. Kātahi i puāwai ngā putiputi ātaahua ki ngā rākau. Ko te koanga tērā. Āe! Ināianei kua hoki mai anō ngā rau ā kei te tipu haere ngā āporo. Kua raumati! Nō reira e whā ngā kaupeka o te tau. Te raumati. Ko te ngahuru. Te takurua. Ko te koanga! Ka timata anō ngā kaupeka o te tau. Mōhio mai tātou ki te tikanga nē rā? Mm-hmm. Ko te huti āporo! Woohoo! Ko te papati āporo! Me te takakau reka rawa! Mm-hmm. Haere ki darwinandukes.com.